Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туэ Удмуртиын ву тудӟонэн герӟаськем шуг-секытъёс кылдыны кулэ ӧвӧл, музъем мур кынмемын ӧвӧл. Алнаш ёросын ву тудӟонэз ыштонъёстэк ортчытон сярысь пуктэт кутэмын ни. Спорт удыслы вал вордон. Гурт возёсъя академиын туэ выль специализаци кылдоз, со понна ваньмыз вань: валъёс но, соосты возён инты но. Вить ар талэсь азьло компьютерен но смартфонъёсын Африка таусын гожъяськыны луонлык кылдытӥз Григорий Григорьев. Кызьы со вӧлме, милям возьматонамы. Михаил Калашниковлэсь юбилейзэ пусъён сярысь туннэ вераськон мынӥз Москваын. 2019-тӥ арын дано конструктор вордскем дырысен 100 ар тырме. Элькун тӧро Александр Соловьёв со пумысен Россиысь президентлэн администрациезлэн кивалтӥсеныз Сергей Ивановен пумиськылӥз. Нош мукетыз Кам шур вамен выж сярысь вераськон ӝутэмын вал Россиысь президентэзлэн администрациезлэн кивалтӥсезлэн воштӥсеныз Антон Вайноен. Элькун тӧро Кам шур вамен выжез сӥё-дано усьтонэ федерациысь кивалтӥсьёслэн пыриськыны луонлыксы сярысь вераз. Тодады вайтӥськом, выжез усьтыны кулэ ини туэ куарусён толэзе. Кылем арын Удмуртиысь 175 быдэ вуымтэос усыкмытӥсь суретъёсын шугмыса эмъяськонниосы вуттэмын, 147-ез соос пӧлысь Ижкарын. Соос пӧлысь тужгес пичиезлы 11 арес. Та сярысь туннэ ивортӥзы Кун пуш ужъёсъя министерствоын ортчем пресс-конференциын. Быдэ вуымтэосын йыруж лэсьтон учыръёс йыло. 14–15 аресъемъёс пӧлын 264 учыр пусъемын. 16–17 аресъемъёс пӧлын кык поллы тросгес. Туэ кык толэзь ӵоже мийымен ӵошатыса йыружъёс 30 процентлы ичигес. Ваньбурез кужмысь талан но йыртэман учыръёслэн лыдзы кулэсмемын, нош лушкаськиллям тросгес. Ӵемысь умой семьяосысь быдэ вуымтэос но пӧртэм арбериосты вузкарон центръёсын лушкасько. Куспазы споръяськонъёсын вормон понна. Туэ шаерысьтымы Быдӟым Атыкай ожысь 85 ветеранъёс но ожын сӧсыр луэмъёс улонни басьтозы. Солы федерал бюджетысь 100 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын. Кез ёросын программа ужан кутскем дырысен 141 сертификатъёс сётэмын. Туннэ нуналлы улон инты одӥг адями гинэ возьма на. Солэн семьяез но аслаз улон юртэз ӧвӧл, али воргорон чыжы-выжыосыз дорын улэ. Надеемся, что последний, кудӥз кылиз, басьтоз тоже сертификат, тоже инвалид. Кызьы, пинал муртэн со инвалид вордскемын. И по потере кормильца со как бы член семьи ветерана Великой Отечественной войны лыдъяське. Тӥни удостоверениез вал, со тоже имеет право. Шаерамы гриппен но лек вирус инфекциосын сэрен ялэм карантин дугдытэмын. Со сярысь пуктэтэз гожтӥз элькунысь валтӥсь санитар врач Наталья Матюшина. Висисьёслэн лыдзы 51 процентлы кулэсмиз. Али со эпидеми гожлэсь улӥын возиське. Черламъёс ӧжыт луизы арлыдоос, егитъёс пӧлын, озьы ик пичиос пӧлын но. Пусйыны кулэ, 2016-тӥ арлэн кутсконысеныз Удмуртиын гриппен но ОРВИ-ен 91 сюрслэсь ятыр мурт черлаз. Элькунысьтымы нюлэс служба тылпуэн нюръяськонлы дасяське. Со ужъёс тулыслэн нырысетӥ нуналъёсаз ик кутско. Матысь дыре ини тылпуэн нюръяськонъя станциосты аттестация пыр поттозы, ужын кулэ луись тӥрлык арбериосты эскерозы. Озьы ик калык пӧлын валэктон ужъёс кутскозы. Чаклан алон ужъёслы пайдалыксы котьку шӧдӥське. Кылем арын элькунысьтымы тэльёсын тылпу 16 пол ӝутскылӥз, котькудӥз кык дасмос гектарын ыштонъёс вайиз. Та лыдпусъёс мукет улосъёсын ӵошатыса шӧдскымон ичигес. Тулыс турынэз сутӥсьёс бадӟым тыриськонъёс улэ кыскемын луозы. Сыӵе пуктэт юнматэмын вал ортчем ар пумын. Туэ Удмуртиын ву тудӟонэн герӟаськем шуг-секытъёс кылдыны кулэ ӧвӧл. Ӧнерчиос верамъя, музъем мур кынмемын ӧвӧл, лымы ӧжыт усемын. Но та ужпум понна кыл кутӥсь службаос котькыӵе учырлы дась луыны кулэ. Та дыре бадӟымесь водохранилищеосын вуэз кулэсъяло, нош куд-ог шуръёс вылын йӧэз пуштытъялозы. Алнашын ву тудӟонлы дасяськеменызы тодматскиз Юргис Алексеев. Алнаш ёросын ву тудӟонэз ыштонъёстэк ортчытон сярысь пуктэт кутэмын ни. Отын али быдэстоно но шуэрес учыр луон дыръя лэсьтоно ужъёс юнматэмын. Алнаш черкогурт пыр бызё Алнаш но Туймыж шуръёс. Ву ӝутскон дыръя одӥг-кык корка кузёослы гинэ ву сюлмаськонъёс вайыны быгатэ. Собере куд-ог выжъёс доры йӧ люкаське. Лымы шуак шуназ ке, кӧня ке кышкытлык вань черкогуртысь тымет котырын. Ми сое весь чакласьком, учениосын таин сэрен, кылем арын али валлян арын ортчытъямын вал. Значит, тань дамбаез прорвать кароно луиз ке, 50-70 корка ву улэ может сюрыны татӥ улын урамъёсын. и канализационная насосная станция. Но со туж, шуом, маловероятный сценарий. Алнаш тыметэз эскерыса возён сярысь нимысьтыз компаниен тупанкыл гожтэмын. 75 гектаръем прудэз ӧнерчиос ар ӵоже чаклало, нош тулыс нимысьтыз саклык висъяло. Каждый нунал лэсьтӥськом наблюдениез, адӟиськом, кӧня вуэз, уровенез, шлюзъёс усьтӥськом, ворсаськом. Урамъёсысь ургудӟемъёс сӥзьыл ик сузямын ни, али отысь гумыосты лымы улысь поттыны уг дыртоно. Уйёсы кынтылэ, соос иен пытсаськыны быгатозы, шуо ӧнерчиос. Ургудӟемъёс борды басьтӥськозы лымы зол шунаны кутскем бере. Та дыре куд-ог интыосын люкаськылӥсь вуэз ӧръяса лэзё. Юргис Алексеев, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысьтымы студентъёслэн отрядъёссы ёросъёсын скал гидъёс пуктыны юрттозы. Озьы дышетскись егитъёс но «Миллион тонна йӧл кыскон» программаез быдэстон бордын тыршозы. Таӵе кичӧлтонэн элькун тӧролэн. Кулэ луиз ке, асьмелэн отрядъёсмы, ми дасесь юрттыны, пуктыны со объектъёсты. Ну, милям строительной отрядъёсмы туж трос пуктылӥськыло, всероссийской стройкаосы пыриськыло, космодром Восточный, кылсярысь, Мирный атом Нововоронежын. Милям туж бадӟым опыт соослэн пуктӥськон понна. Мылкыд карись егитъёс Кам шур вамен пуктӥськись выжез лэсьтон борды но басьтӥськыны кулэ. Элькунлэн тӧроез пусъемъя, студотрядъёслэн юрттэтсы пайдаё луоз сюресъёсты лэсьтон-тупатъян ужын но. Спорт удыслы вал вордон. Гурт возёсъя академиын туэ выль специализация кылдоз. Со понна ваньмыз вань: валъёс но, соосты возён инты но. Нош дышетскыны мылкыд карисьёс люкаськозы. Туала вакытэ валлэн ӵошатсконъёс туж азинлыко ӧр. Юргис Алексеев азьланьтоз. Вал вордон удыс Ижкарысь гурт возёсъя академия понна выль уж ӧвӧл. 1954-тӥ арын Москваысь вал вордонъя институтэз Ижкаре выжтӥзы. Ӵапак озьы шаерамы гурт удысъя вылӥ дышетсконни кылдӥз. Пумен вал вордон ӧнер палэнтэмын вал. Туэ академия выльысь со борды басьтӥське, но мукет сямен, спорт ӧръя. Татын ми малпаськом дышетыны студентъёсты, кызьы ужано вал выжыосын не только, шуом, вордыны, утьыны, но и кызьы соин спорт амалэн луэ, шуом, заниматься карыны, кыӵе спортивной соревнованиосы пыриськыны луоз соосын. Вылӥ дышетсконниын вал вордонъя нимысьтыз специализация ӧй вал ни ке но, валъёс татын ӧз бырылэ, соос Ижкарысь ипподромын ворттыло. Пӧртэм факультетъёсысь студентъёс татчы вуыло, валъёслэсь сямзэс, манерзэс эскеро. Потэ пуксеме уже профессионально обученный вал вылэ. А не кыӵе деревняын тяжеловозъёс гинэ возисько. А татын верховой, рысистый, и соос уже обучены специально для выездки, шуом ни. Нош куд-огез студентъёс асьсэды вал спортын но эскеро ини. Что мне в нём нравится, то, что он проявляет свой характер, и у нас всё основывается на уважении, на взаимоуважении. То есть лошадь — это очень благородное животное, и, соответственно, я с ним общаюсь как на равных. Огъя вераса, гурт удысъя академилэн валэн ворттылон спортъя специализация усьтыны инъетэз вань, нош тунсыкъяськисьёс трос. Вал аслаз кужыменыз, чеберлыкеныз соосты бордаз кыске. Солэн кулэлыкез вал азьвыл но, ми малы ке но солы, шуом, не только ми, быдэс общество, шуом, саклык висъямысь дугдӥз. А со ведь туж тунсыко, шуом, туж перспективное направление. И малпаськом ми тае опять ӝутыны. Вераны кулэ, элькунысь Кун Кенеш спорт удысъя вал вордонэз азинтонъя программа дася. Матысь дыре валэн ӵошатсконъёсын но асьмелэн чемпионъёсмы кылдозы. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арняе удмурт нимкылъёсъя но шонер гожъяськонъя элькун ӧри люкаськоз. Пумиськонын эскероно ужпумъёс пӧлын янгышъёсты тупатъян. Урамъёсын, мерлыко интыосын, пӧртэм пумо ужъюртъёслэн пулъёсазы янгышъёсын гожъямын. Термино-орфографической комиссилэн ёзчиосыз соосты палэнтон амалъёсты эскерозы, пӧртэм огазеяськонъёслы ужазы удмурт кылэз тросгес пыртыны дэмланъёсты чаклалозы. Янгышъёстэк гожъяськонлы дурбасьто егитъёс но. Мобильной телефонъёслы ватсэтъёс кылдытъясь Григорий Григорьев вить ар талэсь азьло удмурт букваосты гожъян вылысь шрифтъёс кылдытӥз. Компьютерын но смартфонъёсын аффрикатаосын гожъяськыны луонлык кылдытӥз. Григорий Григорьев пӧртэм мерлыко ужрадъёсы пыриське. Вань ке луонлык, одно ик тодматэ пиналъёсты но арлыдоосты но шонер гожъяськон ватсэтэныз. Тунсыкъяськисьёс но юалляськисьёс ӧжыт ӧвӧл. Тросэз интернетын гожъяськонын удмурт букваосты кутыны тыршо. Кин ке шугъяське ке, Григорий одно юрттэ, ачиз ик пуктэ шрифтъёсты. Аффрикатъёс сяна, программаын трос мукет ӟечлыко ватсэтъёс, кылбичет, кылсярысь. Пуктӥ ни мон, но ещё копировать кароно. Валай. Со ужалоз-а сразу, дугдылэ-а? Ужалоз. Точно? Словарез но ужалоз-а? Сейчас. Словарез но ужалоз. Смартфонъёс паськыт вӧлмемен, шрифтъёс телефонъёслы но вань, таиз егитъёслы. Интернетэ нуналлы быдэ гожъясь пинал но удмурт кылын шонер гожъяськонэз мед чаклалоз. Ми удмурт кылын вераськом Контактын, сайтъёсын. Со туж кулэ егитъёслы туэ арын. Туж умой луоз со предложениез карыса. Но котькуд электрон программа сямен ик ватсэтъёс туала улонлы тупась луыны кулэ. Выльдӥськонъёс сярысь вунэтыны уг яра. Кутскисько мон таин вырыны 11-тӥ арын. Ну, та дырлы трос мукет приложениос лэсьтэмын, и мон соосты турттӥсько весь выльдыны. Вот, али гинэ арня талэсь азьло потӥз выль удмурт клавиатура, со Android устройствоослы. Отын уже выль технологиос кутӥсько, кудъёсыз юртто бичаны текстэз туж шаплы. Туж каньыл гожъяськыны, шуом, чырткем гожтэме потэ ке, ми со букваос вылтӥ чиньымес нуллӥськом и всё, ну, по порядку. Чырткем гожтӥськом, вот, ну, чырткем пӧрме. Дуно, эше. Туннэлы Григорий Григорьевен дасям ватсэтъёс пӧлы пыре финн-угор радио, дырпус виджет, со возьматэ смартфонын туннэ нуналлэсь тодметсэ, пусйымон ужрадъёс сярысь, удмурт букваосын клавиатура, удмурт кыллюкам, удмурт кылъёсты тодонэз эскерись шудон. Азьланяз но тунсыко но пайдаё ватсэтъёсты кылдытон бордын уж азинтэмын луоз. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чебересь, синмез мальдытӥсь сяськаос нылкышноослэн нуналзылэн одӥгез яркыт тодметэз. Соослэсь ӟечлыксэс юн чакласа возё Россельхознадзорысь ӧнерчиос. Эскеро кунгож сьӧрысь, кылсярысь, Голландиысь ваемъёссэ, озьы ик сьӧрло келяны дасямъёссэ. Шаерамы будэтэм сяськаос 8-тӥ мартэ кун сьӧрысь нылкышноосты но шумпоттозы. Али тани вал Казахстанэ келямын тюльпанъёс но розаос. Ӟечлыкезъя кыӵе со сяська? Ми отчы проверкаен потамы, отын со сяськаез учкемын, со сяськаос ӟечлыкезъя карантинный объектъёсыз шедьтэмын ӧвӧл. Эгра посёлок гуртоослэсь 22-тӥ тол шудонъёссэс пумита. Ӵошатсконъёсы 1000 спортсменъёс вуозы. Соос куасэн бызьылозы, полиатлонын кужымзэс мерталозы, хоккеен, баскетболэн, шахматэн но шашкаен шудозы. Семьяос куспын ӵошатсконъёс луозы. Гуртоослэсь спорт праздниксэс 3-тӥ южтолэзе сӥё-дано усьтозы. Отчы пыриськозы Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв, кивалтэт но Кун Кенеш. Туэ ӵошатсконъёслэн тодметсы — гондыр. Пыдаз гын сапеген, кияз олимпий факелэн етӥз но мусо гондырпи вормонъёс сӥзёз гуртысь спортсменъёслы. Кужымзэс мертаны выль куас база лэсьтэмын. Отын 100-лэсь трос пар куасъёс возьыны чакламын. Спортсменъёслы комнатаос, дӥсь вошъян интыос, душъёс, сиськонниос лэсьтэмын. Ваньмыз кызьы кулэ, шуиз спортъя, физкультурая но егитъёслэн политиказыя министр Игорь Краснов. Куас базаез но гуртоослэсь олимпиадазэс сӥё-дано усьтозы 3-тӥ южтолэзе. Туннэ понна та берпуметӥез ивортонмы. Выльысь возьматонмы потоз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.